Ama laga bhal nimite aha nai. Hoile bi Isor ta laga plan icha hua nimite aman ke etu bar etu jaga te pathaise. Tai laga icha kuribole ahishe. Manu laga khushi kuribole aha nai. Hoile bi Isor laga icha to kuribo koi kena aji etu jaga te khara kurishe. Manu bishi manu koi, "Ai, ama laga culture to ama laga identity ase," koi. Ama laga culture to hoile ama la identity ase koi. Hoile bi etu to false doctrine ase. Etu false teaching ase. Ki nimite our identity is not our culture. Hoile bi ama la identity ki ase koile, Jesus Christ is our identity. Amen. Jisu Krista ama la identity ase. Muria laga din te, apni aru ami muria laga din te, apni laga culture apni ke bachabo naparibo. Ami ke bachabo naparibo. Hallelujah. Jisu Krista he ase de. 2 Corinthians chapter 5 verse 17 te koa nishina. Therefore, if any man is in Christ, he is a new creation. The old has passed away, everything becomes new, koise. Aman tu notun laga bachan ase. Aman kiman jon dikhi ase, mili kena Isor ke worship kuribo. Itu worship na jage de, Isor laga kotha ete ekta duita ami koi kena Isor logote aman worship kurina jabo. Bible de Romans chapter 1 verse 21 aru 23 de koise. Isor laga kotha tu koise, itu manu khan tu hoisile, although yes, they knew me, tahan tu ami ke jane, hoile bi ami ke worship na kure. Hoile to tahan ki worship kure? Tahan tu nijor pura bana laga, tahan tu animal khan, bird khan, reptiles khan, tahan worship kuri ase. Itu koise. Bible de aru koise, ahi kena Mark chapter 7 verse 13 de Isor laga kotha koise. Isor laga kotha tate aman ke koa tu hoisile, apni khan tu hoisile Isor laga kotha tu remove kurise. You have to remove the word of God because to hand down your tradition. Itu koise. Itu nishina aman Nagaland de exactly it is happening in Nagaland. Amar itu bishi osor hobo lagi ase. Aman aji yate ahina thaka ha Nagaland de amahan 1970s de, 1990s de ama laga apucha Rosopi, apucha Mughal hu tu hoisile, tai tu hoisile prophecy dise. Ek din Nagaland de Naga manu chiria worship kuri jabo de koa tu itu prophecy tu 2000 de prophecy fulfill kurise. Aji aman osor nai bole Bible de itu against ase. Aman itu jaga de aji kojor de worship kule aha tu. We are not here to please anyone. We are not here to promote Hornbill. We are not here to celebrate this Hornbill. But we are here to worship the King of Kings, the Lord of Lords. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. God is good. All the time. All the time. God is good. God's people said hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Kiman bi khushi ase. And all the viewers here, bahar pra foreign pra ahi thakbo pare, tourist khan, kiman jon bahar Nagaland outside ase. If you are here in Nagaland just only to worship this hornbill bird, I'm telling you, you are in the wrong place, because Nagaland, we declare ourselves as Nagaland for Christ. Amen. And so Jesus ring Nagaland. So Jesus is here with us today. If you are here in Nagaland, if you have not experienced the power of Jesus in your life, you have not tasted the real taste of Nagaland. So this morning, I want you to taste the power of Jesus here this morning. Isor laga aji takota masu manu experience kuribo. Are you ready to worship God? Yes. Are you ready to praise God? Yes. How many of you kiman jon Isor ke worship kuribole ready ase? Let me see your hand. Ekbar hath sabo. Ekbar Jisu naam te khara kuribo. Jisu naam te khara kuribo. Aji etu din toh hoishe ashirwad laga din ase. Isor laga ashirwad borta ase. Aji rat, aji kiman jon thaki ase? Age te koa nishina, manu laga khushi kuribole aha nai de. Isor laga kotha ki ase, etu hosa toh kobole ahise de. Hey, ministers khan hobo pare, MLA hobo pare, VVIP bi hobo pare. Hey, ekdom dangor dangor manu thakibo pare, hoile bi aji kiman jon ahina thaki ase. Bible te ekta koi kena ama gana te jabo. Joshua 24 verse 15 te koise, "Choose today whom you